Фарӕстӕм сентябры ӕвзӕрстыты чи архайдзӕн, уыдонӕн абон Центрон ӕвзарӕн къамисы специалисттӕ сарӕзтой ахуыртӕ. Сентябры фыццаг хуыцаубоны ӕгас Уӕрӕсейы ӕвзардзысты хъӕуты, горӕтты администрациты сӕргълӕуджыты ӕмӕ муниципалон скондты депутатты. Ныридӕгӕн семинартӕ уыдысты Цӕгат Ирыстоны алы районты. Дыууын фарӕстӕм августы ма семинар сараздзысты Ӕрӕфы районы. Абон та сӕмбӕлдысты Елхоты ӕвзарӕн къамисы уӕнгтимӕ ӕмӕ сын бацамыдтой, раст куыд архайын хъӕуы, уый. Фембӕлды архайдта Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жанна. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтытӕ уымӕй хорз сты ӕмӕ кусджытимӕ ӕвзӕрстытӕ цӕттӕ вӕййынц ӕмӕ ӕвзарджыты фарстатӕм сӕ бон вӕййы раст дзуапп раттын. Ам районы махмӕ ацы семинар фыццаг хатт нӕу. Ис нӕм къамисты ног адӕм дӕр ӕмӕ ацы семинары уыдон бирӕ ногдзинӕдтӕ кӕй базондзысты ӕмӕ выбортӕм куыд ӕмбӕлы цӕттӕ, афтӕ кӕй бацӕудзысты, уый у тынг хорз. Ӕмӕ махӕрдыгӕй цы куыст ацыдис, уый у дынджыр куыст. Иуыл 13 избирательный къамиси бацӕттӕ кодтам ацы ӕвзӕрстытӕм ӕмӕ ныфс нӕй, ацы ӕвзӕрстытӕ куыд ӕмбӕлы, кӕй ацӕудзысты, ӕви.